Uykusuzluk işte, sırt ağrısı, bel ağrısı, ya bütün vücutta, kollarda, bacaklarda, her yerde ayrı yapıyor. O şöyle oluyor, ona izah edeyim. Şimdi bu rahat uyuyamadığımız için vücudumuzun aslında ağrı eşiği düşmeye başlıyor. Belki siz eskiden atıyorum ağrı olarak 5 uyaranda ağrı hissetmeniz gerekirken uyku apnesi olan kişilerde bu 1'lere 2'lere kadar düşüyor. Genelde insanlar uyku apnesi olan kişiler işte baş ağrısı yaşar, bel ve sırt ağrıları yaşar. Aslında hani şöyle düşünebiliriz. Uyku apnesi yutak bölgesinde oluyor. Belin ne alakası var diye düşünebiliriz. Ama aslında bu bütün bir vücudu etkileyen bir şey. O yüzden her şeyi vücudu tepeden tırnağa kadar etkiliyor. Yani uykuyu düzenli uyumaya başlayınca bütün sıkıntılar hepsi bertaraf oldu.